Con xin kính chào cộng đoàn. Kính thưa cộng đoàn, Đức Maria, mẹ của lòng thương xót, là chủ đề mà hôm nay con muốn mời gọi cộng đoàn chúng ta, những người con cái của mẹ, có lòng yêu mến mẹ cách đặc biệt, cùng chiêm ngắm khuôn mặt của mẹ qua tước hiệu ấy, để một lần nữa chúng ta nhìn lại những kỳ công mà Chúa đã làm trên cuộc đời của mẹ. Thiên Chúa đã bày tỏ lòng thương xót dân của Người qua khuôn mặt một thiếu nữ có tên là Maria. Từ đó mời gọi chúng ta, trong tâm tình của những người con của mẹ, chúng ta cũng nhìn lại hành trình cuộc đời mình. Đã biết bao lần Chúa đã ghé mắt nhìn đến thân phận của chúng ta, cho dẫu chúng ta là những con người bé nhỏ, nhưng trước mặt Chúa, chúng ta đều là những người được Chúa xót thương. Để từ đó, chúng ta hãy học theo mẫu gương của mẹ, trung thành theo Chúa đến cùng và bày tỏ tâm tình của một con người chọn Chúa làm chủ cuộc đời của mình, trung thành theo Chúa, trung thành theo Đức Kitô, con của mẹ, ngôi hai Thiên Chúa xuống thế làm người. Ơ khul jơnum kiăng khăp. Amĭ Maria, amĭ pran khăp pap, anŭn jing tơlơi kâo iâu laĭ ƀing ta, ƀing tŭ amĭ Maria jing pô amĭ, kiăng kơ thâo la tui amĭ Maria ƀơi jơlan tui Yêsu Khua, ăt dŏ kơjăp tui Yêsu Khua truh pơđŭt. Lăng ƀô̆ mơta amĭ Maria, amĭ pran khăp pap, pơƀuh brơi kơ ƀing ta thâo, ƀô̆ mơta Khua Yang Adai pô Ama khăp pap kơ mơnuih mơnam ƀing ta mơ̆n. Mă ƀing ta jing mơnuih mơmuai đôč, samơ̆ Khua Yang Adai ăt dŏ lăng rai kơ ƀing ta. Mơ̆ng anŭn ƀing ta mưn laih tơlơi khăp Khua Adai ƀơi tơlơi hơdip ƀing ta. Iâu jak ƀing ta thâo la tui amĭ Maria, kơjăp tui Yêsu Khua truh pơđŭt. Yua tơlơi hơdip ƀing ta đah mơ̆ ư ang kơ anăn Khua Yang Adai pô Ama ƀing ta mơ̆n. Amăng mông pơpŭ kơ amĭ Maria anai, iâu jak ƀing ta pŏk pran jua iâu laĭ kwưh rơkâo Jua Adai rai pơpŭ mông iâu laĭ hăng amĭ Maria anai. Để giờ kính Đức Mẹ được sốt mến, mời cộng đoàn chúng ta cùng hát xin ơn Chúa Thánh Thần xuống thánh hóa tâm hồn mỗi người chúng ta và thánh hóa giờ kính Đức Mẹ này. Rai, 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 ơ Jua Adai. Rai, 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 ơ Jua Kristô. Rai pơplih phrâo rŏng lŏn tơnah. Rai pơplih phrâo pran jua ƀing gơmơi. Rai pơtô brơi gơmơi thâo krăn Ama Adai, thâo Pô Pơklaih, thâo Yêsu Kristô Khua gơmơi. Hãy thân kính của Đức Chúa Trời, lạy thân kính của chính Ngôi Lời. Xin Ngài hãy đến canh tân trần gian. Xin Ngài hãy đến canh tân lòng con. Lạy Chúa, Chúa có lòng thương xót vô biên. Chúng con nài xin Chúa cho chúng con luôn biết cùng với Đức Trinh Nữ ca tụng lòng thương xót Chúa và vui hưởng sự che chở của Mẹ, Đấng chúng con tuyên xưng là Nữ Vương, khoan dung với kẻ có tội và thương xót người nghèo khổ. Chúng con cầu xin nhờ Đức Kitô Chúa chúng con. Giờ đây mời cộng đoàn chúng ta cùng dâng lời ca tiếng hát ca khen Đức Trinh Nữ Maria. đây mời cộng đoàn chúng ta cùng lắng nghe Tin Mừng. Tin mừng Chúa Giêsu Kitô theo Thánh Gioan. Ngày thứ ba có tiệc cưới tại Cana, miền Galilê. Trong tiệc cưới có thân mẫu Đức Giêsu. Đức Giêsu và các môn đệ cũng được mời tham dự. Khi thấy thiếu rượu, thân mẫu Đức Giêsu nói với Người: "Họ hết rượu rồi." Đức Giêsu đáp: "Thưa bà, chuyện đó can gì đến bà và tôi? Giờ của tôi chưa đến." Thân mẫu Người nói với gia nhân: "Người bảo gì các anh cứ việc làm theo." Ở đó có đặt sáu chum đá dùng vào việc thanh tẩy theo thói tục người Do Thái. Mỗi chum chứa được khoảng 80 hoặc 120 lít nước. Đức Giêsu bảo họ: "Các anh đổ đầy nước vào chum đi." Và họ đổ đầy tới miệng. Rồi Người nói với họ: "Bây giờ các anh múc và đem cho ông quản tiệc." Họ liền đem cho ông. Khi người quản tiệc nếm thử nước đã hóa thành rượu, mà không biết rượu từ đâu ra, còn gia nhân đã múc nước thì biết, ông mới gọi tân lang lại và nói: "Ai ai cũng hết rượu ngon trước, và khi khách đã ngà ngà mới đãi rượu soàng hơn, còn anh, anh lại giữ rượu ngon mãi cho đến bây giờ." Đức Giêsu đã làm dấu lạ đầu tiên này tại Cana miền Galilê và bày tỏ vinh quang của Người. Các môn đệ đã tin vào Đức Giêsu. Sau đó, Người cùng với thân mẫu, anh em và các môn đệ xuống Caphácnaum và ở lại đó ít ngày. Con xin mời cộng đoàn ngồi. Kính thưa cộng đoàn, Đức Maria đã từng thưa lên rằng: "Phận nữ tỳ hèn mọn, người đoái thương nhìn tới, từ nay hết mọi đời sẽ khen tôi diễm phúc." Đó là lời ca khen của Đức Trinh Nữ Maria khi cảm nghiệm được lòng Chúa xót thương nhìn đến Mẹ, không phải bởi vì Mẹ xứng đáng, nhưng bởi vì Thiên Chúa là Đấng hay thương xót những người bé mọn, những con người nhận mình là bất xứng trước mặt Chúa và hoàn toàn phó thác cho lòng thương xót Chúa, chứ không cậy dựa vào những thứ thuộc thế gian. Vì vậy, Đức Giêsu, Con Mẹ, là hiện thân của lòng thương xót Chúa Cha, đã nhận lời chuyển cầu của Mẹ mà biểu lộ lòng thương xót cho gia chủ trong tiệc cưới tại Cana. Trong tin tưởng cậy trông, Mẹ đã ngỏ lời với Đức Giêsu, cậy nhờ Ngài ra tay cứu giúp, và Đức Giêsu đã nhận lời. Thật vậy, ngày nay ánh mắt xót thương của Mẹ vẫn luôn bén nhạy trước những hoàn cảnh khó khăn trong cuộc sống của đoàn con. Mẹ vẫn tiếp tục trình bày với Chúa Giêsu về những hoàn cảnh của đoàn con cái Mẹ đang ở trong tình cảnh túng quẫn trên trần gian, để cậy nhờ Chúa ra tay cứu giúp. Vì vậy, Hội Thánh không ngừng ca khen Mẹ dưới danh hiệu là Mẹ của lòng thương xót. Lạy Mẹ Maria, xin Mẹ giúp chúng con biết học theo lòng thương xót của Mẹ, để chúng con cũng có ánh mắt bén nhạy, biết thấy những người đang gặp khó khăn cần trợ giúp, đồng thời cũng biết làm như Mẹ, có những hành động biểu lộ lòng thương xót để cứu giúp, nâng đỡ, cầu thay, nguyện giúp cho những người đang trong tình cảnh có hoạn nạn khó khăn. Xin Mẹ giúp chúng con biết nhận ra lòng thương xót Chúa nơi cuộc đời của mình, để dâng lời ca tụng Chúa như Mẹ, để nài xin lòng thương xót Chúa đoái thương nhìn đến tha nhân, giống như Mẹ Maria khi thấy hoàn cảnh thương xót của gia chủ đã chạy đến với Chúa Giêsu cậy nhờ Ngài. Xin cho chúng con khi thấy hoàn cảnh khó khăn của anh chị em chúng con nơi buôn làng, nơi gia đình cũng biết chạy đến với Chúa Giêsu, trình bày hoàn cảnh của họ để cậy nhờ Chúa Giêsu thương cứu giúp. Ơ khul jơnum kiăng khăp, Amĭ Maria ư ang laih anăn Khua Yang Adai tui anai, Ñu lăng laih tơlơi đet net Ñu pô ngă nao Ñu mơ̆ng anai. Djŏp rơnŭk amra bơni kơ Kâo mơak. Anŭn jing tơlơi pơư pơang Khua Adai mơ̆ng Amĭ Maria. Lơm Ñu mưn laih pran khăp Khua Adai lăng rai kơ tơlơi hơdip Ñu, ƀu djơ̆ yua kơ Ñu gŏp gan ôh, samơ̆ yua kơ Khua Adai jing Pô hơnơ̆ng khăp pap. Biă mă Ñu khăp pap ƀing pô mơnuih mơmuai, ƀing ding kơna Ñu, ƀing pô thâo ăh in pơjao tơlơi hơdip kơ Ñu wai lăng pơgang. Hơnŭn yơh, Yêsu Khua ană Amĭ Maria jing anŏ pơƀuh pran khăp Khua Yang Adai, tŭ laih hiăp Amĭ Maria ră pơthâo. Lơm amĭ Maria ƀuh sang anŏ ƀơ̆ng huă rơkơi bơnai ƀiă bưp tơlơi tơnap tap, yua kơ kơƀah tơpai. Amăng pran jua ăh in, amĭ Maria laĭ laih hăng Yêsu Khua, kơnang Yêsu Khua pơklaih hăng Ñu ngă tui hiăp amĭ rơkâo. Sĭt biă, hrơi anai mơta amĭ Maria ăt dŏ hơtăt tơngia hăng ƀing pô bưp tơlơi tơnap tap ƀơi lŏn tơnah anai, biă mă ñu, ƀing pô bưp tơlơi lông lăng ăt dŏ kơjăp ăh in kơ Khua Adai hrup amĭ Maria. Lu wơ̆t laih, amĭ Maria yua tơngan gum djru ƀing pô bưp tơlơi tơnap tap. Hơnŭn yơh, khul jơnum mơyang pơư pơang amĭ Maria, amăng anăn amĭ pran khăp pap. Ơ amĭ Maria, ƀing gơmơi tŭ ih jing amĭ ƀing gơmơi, wai lăng ƀing gơmơi. Rơkâo ih brơi kơ ƀing gơmơi hmâo pran jua hrup hăng ih, thâo hơtăt tơngia, ƀuh tơlơi tơnap tap ƀing adơi amai adơi ayŏng ƀing gơmơi, ƀing pô hơdip jĕ giăm ƀing gơmơi, tañ mơtam thâo nao pơ Yêsu Khua, ruai glaĭ tơlơi tơnap tap ƀing pô pơkŏn kơ Yêsu Khua, kơnang ƀơi Yêsu Khua amra yua tơngan pơklaih, kiăng kơ abih bang ƀing gơmơi tŭ laih ƀơ̆ng pơklaih mơ̆ng Yêsu Khua. Ƀing gơmơi mưn laih Khua Yang Adai ăt dŏ khăp pap ƀing gơmơi, kiăng kơ amăng tơlơi hơdip ƀing gơmơi thâo hla tui amĭ Maria, kơjăp tui Yêsu Khua truh pơ đŭt, mă tơlơi hơdip ƀơi lŏn tơnah anai, hmâo mơ̆n tơlơi lông lăng, hmâo mơ̆n tơlơi tơnap tap, ăt dŏ kơjăp tui Ñu. Giờ đây mời cộng đoàn chúng ta cùng đứng. Chúng ta dâng lời ca tiếng hát Kính Lạy Cha, Kính Mừng Sáng Danh bằng tiếng Jarai dâng lên cho Mẹ. Ơ Ama Adai, pơmơyang brơi anăn Ih pô, pơtrŭt brơi rơnŭk Ih git gai, pơyom brơi tơlơi Ih kiăng ƀơi lŏn tơnah tui gah kơ blung. Anŏ ƀơ̆ng huă rĭm hrơi, brơi truh ră anai, pap mơñai brơi tơlơi soh gơmơi, tui hăng gơmơi pap mơñai mơ̆n kơ ƀing pô soh hăng gơmơi. Anăm lui gơmơi rơbuh amăng tơlơi lông, song pơklaih gơmơi mơ̆ng yang sat. Hơ̆k mơak bĕ ih, ơ Maria, ba kơ bơng hiam, Khua Adai dŏ tŏm ih, pơpŭ bơni kơ ih amăng ƀing đah bơnai, hăng bơni kơ Yêsu, Ană mơ̆ng ten ih. Ơ Maria mơyang, amĭ Khua Yang Adai, iâu laĭ brơi kơ gơmơi đah mơnuih soh sat, truh ră anai hăng lơ mông gơmơi či tloh pran. Amen. Ư-ang kơ Ama, hăng Ană, hăng Jua Adai, kar lơ̆m blung ăh, truh ră anai, truh rơnŭk rơnua hlŏng lar. Amen. Giờ đây mời cộng đoàn chúng ta cùng hiệp ý với những người đến tạ ơn và xin ơn qua lời chuyển cầu của Mẹ. Hiệp ý với những người tạ ơn, hai ý tạ ơn vì thêm lòng kính mến Chúa và Đức Mẹ, một ý tạ ơn vì biết vâng theo thánh ý Chúa, một ý tạ ơn vì biết chừa bỏ tội lỗi và tính hư nết xấu, một ý tạ ơn vì được ăn năn trở về cùng Chúa, bốn ý tạ ơn vì đi đường được bình an, bốn ý tạ ơn vì có công ăn việc làm, ba ý tạ ơn vì gia đình sum họp hòa thuận thương yêu nhau, ba ý tạ ơn vì gia đình bình an, hai ý tạ ơn vì con cái ngoan ngoãn học hành tấn tới, ba ý tạ ơn vì khỏi ốm đau bệnh tật, một ý tạ ơn vì biết cầu cho các linh hồn, một ý tạ ơn vì được thánh hóa bản thân, cải thiện đời sống, hai ý tạ ơn vì được bình an trong tâm hồn và trong cuộc sống, và những lời tạ ơn mà mỗi người trong cộng đoàn chúng ta muốn dâng lên Mẹ. Hiệp cùng Mẹ Thiên Chúa, chúng con xin tạ ơn Cha. Chúng con xin tạ ơn Cha. Hơnai ƀing ta mŭt hrŏm hăng ƀing pô bơni bưng, yua mơ̆ng amĭ Maria iâu laĭ gum. Rơma čô bơni bưng yua kơ ƀing thim pran khăp Khua Yang Adai hăng amĭ Maria. Pă čô bơni bưng yua kơ thâo hmư̆ hiăp Khua Yang Adai. Dua čô bơni bưng yua kơ thâo hơblŏk đuaĭ glaĭ hăng Khua Yang Adai. Pă čô bơni bưng yua kơ thâo nao amăng jơlan rơnŭk rơnua. Sa čô bơni bưng yua kơ hmâo bruă mă. Sa čô bơni bưng yua kơ tui mă glaĭ hơnưh arăng đŏm. Pă čô bơni bưng yua kơ sang anŏ thâo pơgop thâo mŭt hrŏm kiăng khăp. Rơma čô bơni bưng yua kơ sang anŏ rơnŭk rơnua. Dua čô bơni bưng yua kơ lŏm ruă nuă. Dua čô bơni bưng yua kơ gum djru lơm tơnap tơnong. Sa čô bơni bưng yua kơ rơnŭk rơnua amăng pran hăng amăng tơlơi hơdip. Sa čô bơni bưng yua kơ tơkeng hiam, sa čô bơni bưng yua kơ hmâo ană bă. Hăng tŭm tơlơi bơni bưng ƀing ta kiăng pơyơr kơ amĭ Maria, hơnai ƀing ta mŭt hrŏm pơyơr tơlơi bơni hơơč. Hiệp cùng Mẹ Thiên Chúa, chúng con xin tạ ơn Cha. Chúng con xin tạ ơn Cha. Giờ đây mời cộng đoàn chúng ta hiệp ý với những người đến xin ơn qua lời chuyển cầu của Mẹ. Sáu ý xin thêm lòng kính mến Chúa và Đức Mẹ. Năm ý xin biết vâng theo thánh ý Chúa. Năm ý xin chừa bỏ tội lỗi và tính hư nết xấu. Bốn ý xin ăn năn trở về cùng Chúa. Bốn ý xin bền đỗ đến cùng. Sáu ý xin đi đường được bình an. Bảy ý xin có công ăn việc làm. Năm ý xin mau trả hết nợ. Ba ý xin đòi được nợ. Bảy ý xin gia đình sum họp, hòa thuận, thương yêu nhau. Bảy ý xin gia đình được bình an. Bốn ý xin được như ước nguyện. Năm ý xin con cái ngoan ngoãn học hành tấn tới. Bảy ý xin khỏi ốm đau bệnh tật. Ba ý xin ơn chết lành. Năm ý xin biết cầu nguyện cho các linh hồn. Hai ý xin thánh hóa bản thân, cải thiện đời sống. Bốn ý xin cứu giúp trong cơn gian nan khốn khó. Bốn ý xin bình an trong tâm hồn và trong cuộc sống. Một ý xin sinh nở bình an. Hai ý xin có con cái. Và những lời xin ơn mà mỗi người trong cộng đoàn chúng ta muốn dâng lên Mẹ chuyển cầu. Giờ đây chúng ta cùng hiệp lòng dâng kính. Nhờ lời Đức Mẹ chuyển cầu, xin Chúa nhận lời chúng con. Xin Chúa nhận lời chúng con. Hơnai ƀing ta mŭt hrŏm hăng ƀing pô rơkâo bưng yua mơ̆ng amĭ Maria iâu laĭ gum. 10 čô rơkâo bưng ƀư thim pran khăp Khua Yang Adai hăng amĭ Maria. 11 čô rơkâo bưng thâo hmư̆ hiăp Khua Yang Adai. Năm čô rơkâo bưng thâo lui tơlơi soh hăng kơnuih sat ram. Čơpăn čô rơkâo bưng hơblŏk đuaĭ glaĭ hăng Khua Yang Adai. Tơjuh čô rơkâo bưng kơjăp truh pơđut. 9 čô rơkâo bưng nao amăng jơlan rơnŭk rơnua. Klâo čô rơkâo bưng hmâo bruă mă. Tơjuh čô rơkâo bưng tañ kla abih hơnưh. Dua čô rơkâo bưng tui mă glaĭ hơnưh arăng đŏm. Čơpăn čô rơkâo bưng sang anŏ pơgop thâo mŭt hrŏm kiăng khăp. 9 čô rơkâo bưng sang anŏ rơnŭk rơnua. Sa čô rơkâo bưng tui anŏ kiăng. Klâo čô rơkâo bưng ană sang hrăm đĭ tui. Sa čô rơkâo bưng gŭ glaĭ mơnuih jĕ jăm. 9 čô rơkâo bưng lŏm ruă nuă. Năm čô rơkâo bưng djai mơak. Năm čô rơkâo bưng thâo iâu laĭ brơi kơ ƀing bơngăt jua. Dua čô rơkâo bưng pơhơjih tơlơi pô pơplih tơlơi hơdip. Klâo čô rơkâo bưng gum djru lơm tơnap tơnong. Pă čô rơkâo bưng rơnŭk rơnua amăng pran hăng amăng tơlơi hơdip. Dua čô rơkâo bưng ĕp ƀuh kông ngăn. Hăng tŭm tơlơi rơkâo ƀing ta kiăng pơyơr kơ Amĭ Maria iâu laĭ gum. Hơnai ƀing ta mŭt hrŏm pơyơr pran jua kơ wơ̆t. Nhờ lời Đức Mẹ chuyển cầu, xin Chúa nhận lời chúng con. Xin Chúa nhận lời chúng con. Để những tâm tình tạ ơn của chúng ta được đẹp lòng Chúa và hài lòng Mẹ, giờ đây chúng ta cùng dâng lên Mẹ những đóa hoa tươi thắm cùng những đóa hoa lòng của chúng ta. Kính dâng lên Mẹ. Nhìn lên thánh Mẹ, thấy bóng Giêsu, con như chợt thấy một trời yêu thương, bao la hạnh phúc, vực sâu khoan dung, nơi ánh mắt Mẹ tự nhân biết bao. Ôi Mẹ Maria, Mẹ đáng kính yêu, Mẹ đang ở đó, ánh mắt dịu hiền, chờ con chạy đến để Mẹ ủi an, để Mẹ chở che. Nhìn lên thánh Mẹ, Mẹ hằng cứu chúng, như nghe Mẹ nói, Mẹ là Mẹ con, sao con chẳng nhớ, dù con ra sao, Mẹ vẫn yêu con, Mẹ sẽ cứu con. Ôi Mẹ Maria, Mẹ đáng kính yêu, Mẹ đang ở đó, ánh mắt dịu hiền, chờ con chạy đến để Mẹ ủi an, để Mẹ chở che. Đời con có Mẹ thật là diễm phúc, bao nhiêu họa phúc được Mẹ quan tâm, lo toan mọi lúc, ngày mai ra sao thì đã có Mẹ, còn lo lắng chi. Ôi Mẹ Maria, Mẹ đáng kính yêu, Mẹ đang ở đó, ánh mắt dịu hiền, chờ con chạy đến để Mẹ ủi an, để Mẹ chở che. Giờ đây mời cộng đoàn chúng ta cùng quỳ gối, hiệp ý đọc kinh tuần Cửu Nhật kính Đức Mẹ. Ơ Amĭ hơnơ̆ng gum djru, rup Ƀô̆ Mơta hiam klă Ih ngă brơi kơ pran jua ƀing gơmơi glăk hơning pơngot, jing hơ̆k mơak hăng rơnŭk rơnua. Ih kar hăng phŭn mơyang phŭn hla bơnga hiam ƀơ̆ng hơ̆ hiam. Anŭn yơh Yêsu Khua Ană Ih, tơngan Ih brơi kơ ƀing gơmơi. Anŭn pran jua gơmơi pă pơtŭ rơ̆k thơi ƀơi thơi Ih pơpŭ tơlơi anai. Ih pioh jing pơtŭ sing mơguah pơthâo brơi kơ ƀing gơmơi thâo hrơi pơklaih, hrơi pă plai tơlơi mơak hlŏng lar. Ih yơh pơtŭ sing glăm ia rơsĭ, pơčrang kơjăp git gai jơlan amăng kơthel rơnăm mơmŏt. Ơ Amĭ yang khăp, Ih ngă brơi kơ bruă kơnơ̆ng ƀing gơmơi jing tŭ hĕ, hăng ngă brơi Ơi Yêsu Khua jing rơdu biă mă. Jai pơmĭn kơ Amĭ, pran jua kâo jai mơak. Iâu anăn mơyang lut hlang Ih, pran jua kâo glăk hmâo kơthâo jing rơnŭk rơnua mơtam. Rơkâo Ih brơi kơ kâo iâu anăn Ih nanao tui anai. Ơ Amĭ kiăng khăp, kâo khăp kơ Ih biă mă. Kơnang kơ Ih hăng mŭt hrŏm tơlơi Ih. Anŭn pran jua kâo khăp kơ ană Ih hloh dơ̆ng. Ơ Amĭ, Ih yơh anih gơmơi kơnang Ih. Rơkâo Ih pap čơkă tŭ hiăp ƀing gơmơi kơwưh kơwơr. Ơ Maria, ča čih ča djơ̆, Ih mă čơkă tŭ laih anăn Amĭ hơnơ̆ng gum djru, kiăng kơ pơtrŭt pơsur pran jua ƀing gơmơi kơnang hơĭt kơ Ih. Anŭn kâo kơwưh rơkâo Ih khăp pap gum djru kâo nanao amăng djŏp anih dŏ anŏ nao, lơ̆m yang sat plư plač, lơ̆m hmâo tơlơi soh, lơ̆m bưp tơlơi tơnap amăng tơlơi hơdip, hăng biă mă ñu amăng mông či hloh pran. Ơ Amĭ pô thâo khăp pap, rơkâo Ih brơi kơ kâo thâo đuaĭ nao pơ Ih nanao. Kâo gưt sĭt nik tơdang kâo črang đuaĭ nao pơ Ih. Anŭn ngă brơi kơ Ih jai mơ̆ng hiăp kâo. Rơkâo Ih brơi kơ kâo bưp ñu. Ơ Amĭ hơnơ̆ng gum djru, rơkâo Ih pơpŭ brơi hiam kơ kâo, hăng iâu laĭ gum brơi kơ kâo tŭ tă anai, hăng lơ̆m mông či hloh pran. Amen. Ơ Amĭ hơnơ̆ng gum djru, rơkâo Ih wai lăng pơgang kơ ơi akŏ ding phŭn, kơ khul jơnum mơyang, kơ dêh čar kâo, kơ sang anŏ kâo, kơ adơi amai adơi ayŏng kâo, kơ ƀing ayăt hăng abih bang ƀing pơtơnap, tŭ jơnuih kơ ƀing bơngăt jua dŏ amăng anih pơagai. Ơ Amĭ Maria hơnơ̆ng gum djru, rơkâo Ih iâu laĭ gum brơi kơ kâo đa. Ơ ơi Alphonso pô wai lăng pơgang kâo, rơkâo Ih gum djru kâo lơ̆m kơƀah mơnuih thâo đuaĭ nao pơ